Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bi jahin nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kembali kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmatnya, nikmat iman, Islam, taufik dan hidayah, sehingga kembali kita bisa berhadir di musalla yang mulia ini untuk memperdalam ilmu agama supaya iman dan Islam kita meningkat. Semoga Allah Ta'ala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, demikian juga kesalahan ibu bapak kita, keluarga kita, guru-guru kita, jiran tetangga, muslimin dan muslimat, dan semoga Allah Ta'ala meridhai kita, merahmati kita, mengabulkan segala hajat kita dunia dan akhirat, amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam selalu Allah curahkan untuk baginda Nabi Muhammad beserta seluruh keluarga beliau, para sahabat dan orang-orang yang mengikuti ajaran beliau ila yaumil qiyamah. Qala musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid darin amin. Wa qad ba'asa ilayya rasulan ayyadahu bil mu'jizati al khariqati lil 'adati al kharijati an maqduril bashar wa akhbarani bi anna li rabban jalla dzikruhu qadiran aliman hayyan muridan mutakalliman ya'muru wa yanha qadiran ala an yu'aqiba in asaituhu wa yusiba in ata'tuhu aliman bi asrari wa ma yakhtaliju fi afkari wa qad wa'ada wa aw'ada wa amara bil tizami qawani syar'i fayaqa'u fi qalbihi. Kemudian sambungannya wa qad ba'asa ilayya rasula, dan sungguh telah mengutus ya Allah ilayya kepadaku rasulan, akan seorang rasul, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayyadahu bil mu'jizati, memperkuat atau mendukung Allah akan rasul tersebut dengan segala mukjizat. Al-khariqah, mukjizat yang menyalahi bagi segala kebiasaan. Al-kharijati, yang di luar daripada kemampuan manusia. Lalu Allah Ta'ala mengutus seorang rasul. Rasul yang terakhir kepada kita adalah Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian buktinya bahwa Nabi Muhammad itu memang rasul, Allah Ta'ala perkuat Nabi kita itu dengan segala mukjizat. Mukjizat itu adalah perkara yang menyalahi adat, menyalahi kebiasaan, nang mana mukjizat itu kadakawa ditandingi oleh manusia biasa. Nah, ini sebagai buktinya ada, bahwa si din ini, rasul ini benar, lalu Tuhan, didukung Tuhan dengan mukjizat. Mukjizat. Jadi apabila terjadi yang menyalahi adat kepada rasul, itu ngarannya mukjizat. Mukjizat. Apabila terjadi yang menyalahi adat ini kepada orang-orang saleh, yang lain pada rasul, orangnya alim, pak ibadat, ada yang menyalahi adat, nah itu karamat ngarannya. Lamun orangnya kada wali, pak ibadat saja, ada juga pina angkuh selamat dari bahaya, misalnya orang karena musibah inya kada, nah itu maunah misalnya berkat membaca yasin, berdua salamat, lalu akhirnya kada tertimpa bala musibah, berkat baca burdah misalnya, bakuliling menolak daripada keapian, misalnya tolak bala, baca burdah bakuliling kampung, lalu akhirnya alhamdulillah selamatan aja kampung, kada ada karena musibah, karena kebakaran dan lain sebagainya.
berkat membaca burdah tadi itu maunah, artinya maunah itu pertolongan dari Tuhan. Nah, ada juga yang menyalahi adat, menyalahi kebiasaan, tapi terjadi kepada seseorang yang kada alim, orangnya kada alim, pak ibadat kada juga, tapi yang opina ganjil. Nah, itu bisa sihir lanjuran bisa juga tak. Orangnya kada panyembahyang jar, tapi tahan sabulan kada makan. Nah, itu tuh bisa aja itu kada tentu wali nah itu. Yang penting lihatin usianya orangnya alim ibadat. Nah, apabila ada sesuatu nang aneh nang ganjil didirong itu tapi orangnya alim ibadat, nah itu paling kada maunah. Ada maunah, bisa-bisa karamat tak. Wa akhbarani bi anna li rabban, dan Rasul tadi, Nabi kita tadi menghabarkan kepadaku bahwasanya aku ini berisi Tuhan. Jalla dzikruhu, nang maha besar sebutannya. Qadiran, Tuhan kita itu maha kuasa. Aliman, maha mengetahui. Maha mengetahui. Hayyan, lagi nang maha hidup. Muridan, lagi nang menentukan. Mutakalliman, yang maha berfirman. Nah, ini sifatnya, sifat maknawiyah. Jadi Allah Ta'ala itu qadiran yang maha kuasa, aliman yang maha mengetahui, hayyan yang maha hidup, muridan yang maha menentukan atau menghendaki yang menentukan, mutakalliman yang maha berkata-kata atau maha berfirman. Ya'muru wa yanha, Allah Ta'ala ini menyuruh, ada suruhannya. Wa yanha, dan melarang, ada yang dilarang Tuhan. Qadiran ala ayyu'aqiba in asaituhu, Allah Ta'ala ini kuasa bahwa ia menyiksa jika aku menentang, melawan akan sidin. Wa yusiba in ata'tuhu, dan Allah Ta'ala memberi pahala jika aku mentaati akan Tuhan. Namanya aku taat, diberi Tuhan pahala. Nah, pahala tuh macam-macam bisa diampuni dosa, pahala juga, bisa kabul hajat, masuk surga itu nyata benar ada pahala. Nah, rezeki lancar, mudah, halal, nah itu pahala juga. Namanya pasien lawan Tuhan, diberi Tuhan pahala, diberi Tuhan kenikmatan. Tapi sebaliknya lamunnya melanggar hukum Tuhan, kada bertaubat, nah ada ancaman disiksa oleh Allah Ta'ala. Nah, in ata'tuhu aliman bi asrari, Allah Ta'ala mengetahui dengan segala rahasia-rahasiaku. Wa ma yakhtaliju fi afkari, dan sesuatu yang timbul di dalam pikiran-pikiranku. Nah, waqad wa'ada wa au'ada, dan sungguh wa'ada itu menjanjikan surga Allah Ta'ala, wa au'ada menjanjikan neraka. Menjanjikan surga lawan orang yang beriman, beramal soleh, dijanjikan Tuhan surga. Tuhan menjanjikan atau mengancam dengan neraka orang yang kafir atau orang yang banyak dosa daripada pahalanya, itu diancam masuk neraka. Wa amara biltizami qawanini syar'i, dan Allah memerintahkan dengan melazimi, artinya selalu di dalam aturan-aturan syariat, jangan keluar daripada aturan-aturan syariat. Nah, ada tak pikir, ini sambungan yang minggu tadi nih. Ada tak pikir aku ini banyak benar dapat nikmat dari Tuhan, dihidupakan Tuhan tuh nikmat. Kawa bergerak berdiam itu nikmat, diberi Tuhan akal itu nikmat, kawa berpandir itu nikmat, mendengar, melihat, nah itu samuan nikmat. Dan waladzat, segala kelezatan, itu nang nyaman-nyaman itu nikmat Tuhan. Nikmat tuh juga bahasa kita nyaman, nah gitu tah. Nyaman tuh ya nikmat bahasa Arabnya, bahasa kita nyaman. Mbah itu pulang dijauhkan Tuhan dari berbagai macam bahaya, penyakit, musibah. Nah,
Apabila ada nikmat, tentu ada yang menciptakan nikmat itu, yaitu Allah Ta'ala. Nah, Allah Ta'ala memberi kita nikmat macam-macam tadi. Allah Ta'ala menyuruh kepada kita agar kita bersyukur, disyukuri nikmat tadi. Ujar Tuhan, lamunnya bersyukur lawan nikmat tadi, maka nikmatnya ditatapakan Tuhan dan ditingkatakan Tuhan. Nah, jadi orang bersyukur tuh nikmatnya nah ada nih ditatapakan, diawetakan, kemudian nikmatnya pulang ditingkatakan. Nah, itu orang bersyukur. Tapi lamunnya kada bersyukur, kufur, ngarannya kufur nikmat. Nikmat na ada hilang, jauh meningkat, mana na ada hilang. Itu akibat daripada kufur nikmat. Lamunnya kada hendak menyukuri nikmat Tuhan, dianggapnya nikmat Tuhan ini gasan berramian aja, kada dibaunya beribadat. Nah, maka siap-siap nikmat itu ditarik Tuhan. Ujar Tuhan, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu tidak merubah nikmat yang sudah Tuhan beri kepada satu kaum, satu golongan, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sehingga mereka nang merubahnya yaitu kada bersyukur. Itu aja yang kada bersyukur berta betul sakit tajagarnya, sangsara tajagarnya. Wa yudhiquni ba'sa wa nikmatu ya la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Nangaran bersyukur tuh bahasa mudahnya itu beribadat. Orang bersyukur tuh dibunya beribadah. Syukur ngarannya mengarja suruhan ibadah tak, ibadah tuh mengarja nang disuruh, menjauhi nang dilarang, ibadah ngarannya. Nah, ini nah nuntut ilmu ibadah ngarannya. Bersyukurlah, bersyukur, menyukuri kesehatan, menyukuri keamanan. Nah, berkat aman kampung kawa kita belajaran, berkat sehat alhamdulillah kawa kita belajaran. Listrik menyala yang nah syukur lah. Yang mati lampu hari hujan labat pulang kayak apa tak. Ngalih bener cagernya. Nah, ini alhamdulillah disyukuri, amun disyukuri nikmat nang ada ditatapakan Tuhan dan ditingkatkan Tuhan nikmat itu. Nah, kalau untung nyaka bersyukur. Nah, lalu imbah itu fayaqa'u fi qalbihi annahu mungkin, maka jatuhlah di dalam hati seorang hamba tadi, hamba nang cagar dijadikan Tuhan, orang ini jadi orang nang masuk surga nih. Ada tak pikir hendak beribadat, tak pikir aku ini banyak benar tamakan nikmat Tuhan. Sekian puluh tahun umur, berapa ratus liter beras Tuhan dimakan sudah, berapa ribu liter banyak Tuhan diminum, udara oksigen berapa sudah dihirup ampun Tuhan, dan lain sebagainya, kada kehitungan. Tentu kita harus sadar diri, harus bersyukur. Nah, kemudian pulang Allah Ta'ala mengutus Rasulnya pulang menjelaskan siapa itu Tuhan, nah kayak apa sifatnya, kemudian ada suruhan dari Tuhan, ada larangan, nah gitu bang. Ada bebas di dunia ini, ada bebas, ada suruhan, ada larangan. Kata kawan laksa kehendak. Nah, lalu jatuh di dalam hati hamba tadi annahu mungkin, bahwasanya Tuhan menyuruh bersyukur itu mungkin bisa aja ditagih Tuhan anak bersyukur. Dan memang kenyataannya Tuhan menuntut kita supaya kita bersyukur. Lamun kita bersyukur, keuntungannya tuh gasan kita juga. Nah, tamu kita tuh mau bersyukur, keuntungan kadang gasan Tuhan nak kada. Idza istihalata lidzalika fil aqli bi awalil badihah, karena tidak mustahil bagi yang demikian itu di dalam akal, bi awalil badihah, di permulaan, artinya secara langsung spontan ada tak pikir di otak nang itu tuh bisa nang itu. Aku nih banyak benar umur berapa sudah macam-macam nikmat Tuhan sudah diberi Tuhan. Apabila lagi aku nih wayahnya anak bapak lawan Tuhan, nah ada tuh kan itu tak pikir nang itu awal-awal orang nang cager dimasukkan Tuhan ke surga tuh ada diberi Tuhan talintas di hati, tak pikir di hati, karena aku nih umur berapa lah sudah mati cagernya. Apabila aku nih baik diri, apakah kayak ini aja
Kalau benar kada siap lagi masuk kubur tuh mati, ngalih benar urusannya, belum siap lagi termasuk kubur sekalinya mati, dosa kada sampat minta ampun lagi. Misalnya qadaan sumbah yang masih batuyok lagi, nah ngalih benar urusannya. Nah ada tak pikir nang kayak itu, lalu hendak memperbaiki diri, hendak membagusakan nasibnya supaya beruntung juga hidup di akhirat kayaknya. Nah ini tanda cagar orang baik nang kayak itu pemikirannya tak. Nah, fayakhafu ala nafsihi inda dzalika, maka takutlah ya atas dirinya ketika itu, lalu merasa takutan. Nah, jadi bagus tuh lah, bagus tuh ada tak pikir nang itu tuh. Dibukakan Tuhan pikiran tuh lah. Kita nih jar rumah ada, nah alhamdulillah awak banyak sehat jar. Mun urusan duit jar alhamdulillah kita nih mapan benar sudah. Apabila pulang kita mau memikirkan urusan akhirat tam, nah itu bagus tuh pikiran nang itu tak. Mapandir lawan bininya sama pikiran nang itu, hitungannya tuha pikiran, tuh pikiran Tuhan nang itu tak. Mun bininya kada pikiran tuha, baiknya nang bini tampul masih anom mabahnya, baik kita beramian dahulu. Karena sudah 60 ke atas kita hanya kena kalanggar. Hanya kita kan masih gitu. Behimat sudah paparak mati, mun hanya renang 45 nih lagi. Datu 89 mati. Abah 75. Ujar arwah datu kamu sama sekali 105. Jadi kita nih turunan bukan panjang umur, menua ini hanya 40, santai gini dulu. Nah ini kada mendukung om tak? Ada mendukung itu. Han ada pikiran nang itu telah bagus tak nang itu tak. Macam-macamnya Tuhan memberi hidayah tadul awalnya tahu atau kaina tak kita nih jar umur tuha jar tapi amal ibadah sedikit. Nah tak pikir sudah nang itu tak bagus tak. Bapak andron kawan nang sama nang itu pikiran juga. Nah maju nang jagarnya akhirat maju. Mun kawan jangan berkisah nang itu jar. Iya karena kada rame gitu aja. Kada mendukung om kawan nak. Anu mah lagi jar huban kada lagi kam jar. Fayakhafu ala nafsi, maka takutan kayak apa nasib diriku, wayabza'u, dan ia gelisah. Bagus tuh ada perasaan nang kayak itu telah. Fahadza khatir faza, ini ngarannya khatar faza, ada garitik di hati nang maulah seorang tuh gair tentang nasib diri nih kayak apa kaina. Alladzi yunabbihul abda, yang menyadarkan seorang hamba itu, wa yulzimuhul hujjata, dan melazimkan khatar faza tadi akan hamba akan hujjah. Lalunya kayak itu bang sudah alasan kuat di dalam hatinya tuh, aku ini parlo jam baik sudah nah sadang sudah nah kalakuan nang kayak ini nah sadang sudah. Ada tuh titik jenuh di orang tak, titik jenuhnya tuh ada kayaknya seseorang tuh macam-macam sudah nang digawi tah, macam-macam sudah lalu karena jenuhnya. Nah itu bagus sam tak nang gair tuh ya kada memuyakan bener ya. Ini ada karena masanya nang tulai sudah beramian tuh tulai. Nah dah bagus sam dah. Wa yaqta'u anhul ma'zirata, dan memutus ia ngerasa takut tadi dari seorang hamba tadi akan alasan-alasan. Kadang nak mencari alasan lagi, pokoknya aku harus jadi orang baik sudah nah, sadang sudah ingat sudah nah, kakawanan banyak nah mati sudah, ada nang ta'anum pada seorang, ada nang ading seorang tadahulu sudah mati, aku ini harus bersiap juga. Nah gitu tak. Apabila lagi masanya, nah ya ndak langkar bener dah hati nang itu tak. Wa yuzaijuhu ila nazar wal istidlal, dan menggerakkan akan dia kepada berpikir dan mencari dalil, lalu hendak mengenal Tuhan. Fayahtajul abdu inda dzalika, maka bangkitlah seorang hamba ketika itu, wa yaqlaqu, dan inya itu gentar gair aja kita. Wa yanzuru fi tariqil khalas, dan ia melihat memikirkan pada jalan keselamatan, wa husulil amani lahu, dan mendapatkan keamanan baginya, mimma waqa'a fi biqalbihi, dari apa-apa nang ada jatuh di dalam hatinya. Lalu ia berpikir kayak apa aku ini supaya jadi bagus, kayak apa aku ini supaya selamat. Nah, ada sadar saurangannya modelnya telah au sami'a bi udhunih, atau inya kada sadar padahal tapi berakat bada dengar lalu tabuka hati. Nah ini bagus nih.
berkat bade dengar. Nah itu tak mun kada bisa berpikir kada kau berpikir akan akhirat tak ujar mikir akan dunia aja sungsang terus berusaha nih. Nah tapi mau bade dengar karena barang mendengar pengajian di manakah lalu hati itu ada tergerak kayak nah tergerak. Nah itu ditarusakan tuh perasaan itu tuh jangan dipajahi rasa nang itu rasa takutan kayak apa kayak aku nih mati lah kayak apa dalam kubur kayak hanya amal ibadah kada banyak hari dusaha digawi aku nih mau lagi halus sampai tuha apabila lah aku nih baba baik. Nah bisa langsung di hati Tuhan memberi nang itu perasaan atau gara-gara bada dengar. Nah berkat bada dengar tahu falam yajid fihi sabilan siwan nazari bi aqlihi fi dalaili wal istidlali bi san'ati ala sani', maka tidak ia dapati padanya akan jalan selain memandang dengan akalnya pada segala bukti dan mencari dalil dengan ciptaan atas sang pencipta. Nah ini kisahnya orang ini kada tahu di Tuhan lagi lalu tak pikir atau mencari informasi tentang keberadaan Tuhan ini nah. Liyasullahu ilmul yaqin bima huwa maghiban, supaya hasil baginya ilmu nang menghasilkan yakin dengan sesuatu nang masih gaib. Wa ya'lama anna lahu rabban kallafahu wa amarahu wa nahahu, dan ia mengetahui bahwasanya ia memiliki Tuhan nang mana Tuhan itu membebani akan dia supaya bersyukur dan menyuruh akan inya dan melarang akan inya. Nah itu fahadi awalu aqabatin istaqbalathu fi tariqil ibadah, maka inilah awal aqabah tantangan atau perjuangan yang menghadapi akan seorang hamba tadi di dalam jalan beribadah. Apa ngaran aqabah tantangannya ini, perjuangannya ini? Aqabatul ilmi wal ma'rifah. Disebut aqabah atau tahapan atau tantangan tahapan perjuangan ilmu dan ma'rifah. Liyakuna minal amri ala basiratin fayakhudha fi qat'iha, supaya jadilah ia daripada perkara ini atas dasar pengetahuan lalu ia mulailah pada melewati aqabah ini. Nah, jadi sebelum beribadah mesti kita mengenal dulu siapa nang kita sambah. Nah, gitu. Sebelum kita beribadah tuh kita kenali dulu nang kita sambah siapa. Nang kayak apa sifatnya. Nang kayak itu. Karena tak salah sambah. Min ghairi buddin, dari ketiadaan bisa terlepas kada kawa kada jaka bahasa kita mesti dilewati aqabah ini. Nah mesti tahu dulu kita bi husnin nazar fi dalaili wa wufuri ta'ammul wa ta'allum wa su'al min ulama il akhirah, dengan bagus-bagus meneliti pada segala dalil dan sempurna-sempurna memikirkan dan mempelajari dan bertanya kepada ulama akhirat. Ulama akhirat itu adillah ittariq, para penunjuk jalan, surujil ummah, lampunya umat, waqadatil a'immah, panutan dari segala pemimpin, wal istifadah minhum, dan mengambil faedah dari mereka ulama tadi, wastihda'id du'a'il salih minhum, dan meminta petunjuk doa yang bagus kepada mereka, litaufiq, untuk memperkuat semangat, wal i'anah, dan bantuan. Nah lalu kita mencari guru. Nah anak mengenal Tuhan mesti kita mencari guru nang ulama akhirat, nang bujur-bujur ulama, nang bujur-bujur memiliki paham ahlus sunnah wal jamaah. Nah ini menjadi lampu. Nah, ulama itu lampunya, lampu supaya menuju jalan menuju surga. Lalu kita minta doa apa nang bagus supaya kita tuh taufik tadi, supaya semangat kita ada. Nah ila ayyaqta'aha, sampai ia melewati aqabah ini bi taufiqillahi subhanahu, dengan hakikatnya itu semua adalah pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala. Fayasulallahu ilmul yaqin bil ghaib, maka hasillah baginya ilmu nang menghasilkan yakin dari tahu lalu yakin dengan barang nang gaib. Wahwa napa ilmu yakinnya annalahu ilahan wahidan la syarikalah, bahwasanya ia memiliki Tuhan nang maha esa, tidak ada sekutu bagi Tuhan, kada ada nang menyamainya Allah taala itu.
Kadada sekutunya, zatnya kadada nang sama, sifatnya kadada menyamainya. Huwallazi khalaqahu, dialah Tuhan yang menciptakannya. Wa an'ama alaihi bikulli hadhihi ni'am, dan Allah jualah yang memberi nikmat atasnya dengan semua ini kenikmatan. Kenyamanan ini hakikatnya dari Allah Ta'ala. Jadi Tuhan yang maulah kita, Tuhan juga yang memberi kita nikmat pada hakikatnya. Nah itu dulu dimantapkan di hati, aku ini diulah Tuhan. Semua nikmat yang datang kepadaku, iman, Islam, kesehatan, panjang umur, ditolak, dijauhkan dari segala musibah, ya Allah, harta, makanan, pakaian, nah, rumah, bini, anak, apa aja yang nyaman-nyaman itu nah, lah, itu harus mantap-mantap samuan datang dari Allah. Nah itu dulu. Nyala punya mantap ini karena beribadah insya Allah kawa ikhlas. Tapi lamunnya menganggap nang memberi rezeki itu Allah dan toko, nah ya tak ngalih hamdata beribadah to wayah nang sakit kena hanya cangkal beribadah, sudah nang pina payu berdagang kan kata tapi heran lagi, rasa ada paru lagi lawan Tuhan nya berdagang rame sudah duit banyak jadi rasa ada tak pakai lagi Tuhan to, nah parasanya tah padahal kau lah menjauhi Tuhan malah pas Tuhan rezeki datang di Tuhan. Nah ini makanya ilmu tauhid ini usuluddin, dasar agama, pondasi agama. Jadi agama orang itu menjadi kuat, kokoh apabila tauhidnya ini mantap kuat. Nah, dasar agama ini. Wa annahu kallafahu syukrahu, dan bahwasanya Allah kallafahu memberati kepada si hamba tadi agar bersyukur. Nah, wajib hukumnya bersyukur. Wajib hukumnya bersyukur. Wa amarahu bi khidmatihi wa ta'atihi bi zahirihi wa batinih, dan Allah menyuruh akan hamba tadi dengan khidmah dan ibadah kita dan taat zahir batin. Tuhan menyuruh kita ini beribadat zahir batin. Beribadati mengerja suruhan, menjauhi larangan. Ada suruhan nang zahir, misalnya sembahyang, nuntut ilmu, contohnya telah 2 buting. Nah, ada suruhan di dalam hati, disuruh Tuhan apa? Hati kita nih taubat, disuruh Tuhan syukur, disuruh Tuhan sabar. Nah, itu tuh sifat-sifat yang terpuji di hati tuh suruhan. Wa hadzarahul kufra wa durubal ma'asi, dan Allah mewaspadai akan hamba tadi daripada kekafiran dan berbagai macam maksiat. Waspada, berjauh ya Tuhan, jangan sampai kafir, jangan sampai tagoi maksiat. Wa haqama lahu bisawabil khalidi in atahu, dan Allah memutuskan kepada si hamba dengan pahala yang kekal abadi jika taat kepada Allah. Lamunnya maasi lawan Tuhan, Tuhan berikan pahala yang kekal. Wabil iqabil khalidi in asahu wa tawalla anhu, dan dengan siksa yang kekal abadi jika maksiat kepada Allah, wa tawalla anhu, dan berpaling daripada Allah. Nah, jadi mengenal Tuhannya, Allah Ta'ala ada, sifatnya sempurna, Allah Ta'ala yang menciptakan kita, dan Tuhan menyuruh kita beribadah, Tuhan menyuruh kita bersyukur. Namun kita maasi, pahalanya surga kekal abadi. Lamunnya kada maasi, nerakanya kekal abadi. Nah, itu dasar dahulu, dasar. Kulir sembahyang kaganangan ini nah, Tuhan berjanji beri pahala. Lamunnya paasian surga, lamunnya kada paasian diancam neraka. Aku baik balapah 1 matha, baya subuh 2 rakaat ha. Misal subuh tuh lah, insya Allah tah mun mengganang orang berusaha tuh kaganangan duit tatu laki kaganangan lapah bisa kulir. Nah, kaganangan duitnya cangkal aja. Nah kayak itu ingat akan surganya. Tapi yakin, nah yakin ini nah. Ada ular misalnya buka, kenapa? Yakin bang kalau dipatoknya karena mati, punya kada yakin, lucunya aja ditangkapnya, dipatoknya bisa hanya tam. Fa inda dzalika tab'asuhu hadhil ma'rifah wal yaqin bil ghaibi ala tashmirna. Yalah, ketika ini kita sudah tahu Allah Ta'ala ada, Allah Ta'ala yang menciptakan kita. Sidin ada bisi suruhan, ada bisi larangan. Lamun suruhan Tuhan digawi,
diberi Tuhan upahnya surga, di dunia hidup bahagia. Lamun nyalawan Tuhan kada maase, Tuhan maancam di dunia sangsara, di akhirat masuk neraka. Nah, mun mantap itu di hati, taba'asuhu, mendoronglah akan si hamba tadi ini pengetahuan dan keyakinan dengan nang gaib. Kan neraka tuh gaib, artinya kada dilihatkan mata, surga tuh kada kau dilihatkan mata lagi. Nah, alat tashmir lil khidmah, atas cangkal beribadah. Nah, itu tak. Jadi cangkalnya seseorang itu bagi dengan hatinya tadi bang, hatinya yakin ada pahala, maka wajib percaya surga tuh ada, Tuhan menciptakan, neraka ada. Ini wajib percaya, wajib percaya. Menyepercaya nang kayak itu bujur percayanya, kuat mantap keyakinannya, kada betah ibadah tuh masih rajinan. Ini nang marga koler tuh dasar nang kada tapi mengerti juga marganya. Ada yang mengerti, dikira ibadah tuh menyemani Tuhan lah. Jadi koler aja. Padahal gasan kita keuntungannya. Sapa pahitnya ubat ialah mun tahu manfaatnya cagar bigas, aku aja basuntek ya dokter mahantai kaburit memberi duit pulang lawan dokternya tuh terima kasih jar pulang man jakanya kada tahu cagar sihat dicocoknya manampiling cagarnya kalau mau ngelainnya jar tahu aku garing disuntik pulang wah itu tak. Tapi nang sadar bahwa ini membagusakan hantai aja berapa 75 jar dibayar aja terima kasih lah jar pulang pulang berterima kasih pulang burit badaraham. Tapi nya keuntungan nih ini nang diganang dokter nih mantri ini banyak dan nang waras tak kasih nih paling saparapat jam basuntik itu tapaluh karena isuk kau mandi himong disuntiknya tuh himong membayarin himong berterima kasih pulang. Nah kayak itu tuh inya keyakinan di hatinya bang mawarasakan itu. Nah itu apabila keyakinannya lawan Tuhan, Tuhan kada bisa bakar rambut, kuat keyakinnya Tuhan memberi pahala. Apabila aku rajinan nang nyamannya aku juga, lamun aku kulir nang sakitnya aku juga, maka aku ada sanggup masuk neraka insyaallah tah nafsu nang kulir tuh tak kurang-kurang bisa sedikit mengganggunya. Nya kalau kurang motivasi jurang bahasa ini tuh kurang penyemangat kita ini, kurang penyemangat ditakuni masuk surga hendak ajar handok makasih beribadah kaina jangan kayak itu tuh kaina kurang penyemangatnya tah. Imannya ada kita nih, imannya alhamdulillah sudah, langgarnya ada, masjidnya ada, lampunya banyala, kipasnya banyak kan, parak pulang harinya kada hujan. Kenapa jadi kada turun misalnya tah, padahal kada ada alas garing apa kada, auran kada apa kada lain kulir bener jejer. Nah itu tah nya kurang semangat. Nah kurang semangat, kurang ilmunya teh, orang ilmunya. Jadi penting kita pada dengar tanah supaya menambah iman dan takwa kita nih. Nah perlu benar kita pada dengar tuh, perlu benar. Wal iqbal 'ala al-ibadah li hadha sayyidil mun'im alladhi talabahu fawajadahu wa 'arafahu ba'da ma jahilahu, dan menghadap atas ibadah ti mengerja suruhan menjauhi larangan. Suruhan Tuhan tu ada nang wajib, ada nang sunat. Larangan Tuhan tu ada nang haram, ada nang makruh. Nah nang haram tu dijauhi, nang wajib digawe. Nang sunatnya ya samampunya. Nah, itu di dalam sini pulang diwajibkan Tuhan ikhlas karena Allah beramal ibadahnya tah, atau supaya masuk surga kah kan gitu ibadah. Kada 24 jam juga Tuhan tuh menyuruh kita beribadah, kada juga sembahyang tuh 5 kali juga, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya kan kada anu juga tuh, kada nang rakaatnya kada banyak juga. Tuhan tahu aja subuh tuh marut mengantuk 2 aja, juhur atau siang tas sigar dah mata 4, asar 4, maghrib pana kalau pina lapah bakas begawi 3 aja Tuhan. Itu antara maghrib isya kada tapi jauh, kalau pina mata mengantuk dah jadi kada lawas madang isya, kada lawas pas sajam-jam hai maghrib isya, jadi kawa itu nak guring ka lagi tapi bahano kada guringan juga. Macam-macam dulu acara amun mau berpikir tah mau berpikir kita didanganiakan berpikir tah didanganiakan berpikir ya kalau tah kayak kakanakan dolenya kada mengerti sekolah tuh penting bilang baluk membaluk kuitan
Mandi tuh ke dapur buka, datangnya dapur kamu pulang buka, katim bukan kamu majak kuitan lapahnya, diangkat kuitan menangis bawa amuk-amuk dimandi dikubui sambil menangis dipupuri pernah jam nya kada tahu bahwa sekolah tuh gasan inya juga dikira kalau mau inya sekolah kuitan nang untung kepada inya nang untung. Coba aja kanya bahari kada hakun sekolah membaca kada bisa, menulis kada bisa, kayak apa kayaknya saraba kada tahu. Menyesal jagarnya, menyesal pas menyesal. Belum paham lagi, sudah paham, baik sarang disuruh apa nggak ada sekolah. Dipadahkan pengumuman libur tuh indaham, tahu manfaatnya, tahu manfaatnya. Mau udah tahu manfaatnya nih, gitu bang, ngalih urusannya. Dan ia menghadap atas ibadah kepada ini Tuhan yang maha memberi nikmat, alladzi talabahu fawajadah, yang ia cari Tuhan tadi lalu ia mendapat, wa arafahu ba'dama jahilun, ia kenal akan Tuhan setelah inya jahil lawan Tuhan. Maksudnya ada tahu lalu tahu, walakinnahu la yadri kaifa ya'buduhu wa madza yalzamuhu fi khidmatihi bi zahirihi wa batinihi, tetapi inya kada tahu kayak apa menyembah Tuhan tuh kayak apa. Nah, apa nang lazim lawan inya di dalam khidmah pada zahir dan batinnya, nengaran beribadah tuh kayak apa. Nah, itu pulang ada tahu. Nah, fa ba'da hauli hadzal ma'rifah, sesudah kekhawatiran ini ma'rifat dengan Allah sudah selesai subhanahu wa ta'ala, jahida hatta yata'ama, ia bersungguh-sungguh sampai ia mempelajari ma yalzamuhu, apa yang lazim akan dia, minal faraid syar'iyyah zahiran wa batinan, daripada kefarduan syar'iyyah zahir dan batin, lalu mau belajar. Nah, mau belajar. Jadi orang mau belajar beribadah kalau sudah tahu dah Allah lawan Tuhan tuh pinandu. Nah, jadi mun orang tuh makrifat lawan Tuhan mesti gawiannya tuh diperbanyaknya urusan yang jadi ibadah aja tak katuju beribadah, orang makrifat tuh katuju beribadah. Ini tulisannya nah ada nang bakulir terima tahu lawan Tuhan bakulir kada. Falamma istakmala al-ilma wal ma'rifah bil faraidi imba'asa liyakhudha fil ibadah wa yashtaghila biha, tatkala ia sudah menyempurnakan ilmunya dan kenal dengan segala kefarduan, timbullah ia memulai pada ini ibadah dan ia menyibukkan diri dengan ibadah. Nah, fanazara, lalu ia berpikir, fa idza huwa sahibu jinayatin wa dzunub, maka ternyata ia masih memiliki kesalahan dan dosa-dosa. Wa hadza halul aksar minan nas, inilah kebanyakan manusia pasti punya salah dan dosa. Nah, fayaqulu, ia berkata, kaifa uqbilu 'alal ibadah wa ana musirrun 'alal ma'siyah mutalattikhun biha, bagaimana aku bisa beribadah sedangkan aku masih menggawi dosa maksiat lagi, berlumur dengan dosa. Fayajibu alayya awalan an atuba ilahi, maka pertama-tama yang wajib atasku bahwa aku bertaubat dulu, berampih dulu dari dosa tadi. Kada kawa beribadah tuh sambil menggawi dosa, kada kawa. Kada aturannya kada kayak itu. Istighfar dulu, minta ampun, liyaghfir li dzunubi, supaya Allah mengampuni dosa-dosaku, wa yukhallisani min asrih, dan Allah membebaskan aku daripada tawanan dosa tadi, wa yutahhirani min aqdarihi, dan mensucikan akan aku daripada segala kekotoran dosa, fa asluhalil khidmah wa bisatil qurbah, maka aku pantas untuk menjadi pelayan Allah Ta'ala dan berada di hadrat Allah Ta'ala. Patas takbiluhu hauna aqabatu taubah, maka menghadang akan dia di sini akabah, tahapan bertaubat. Jadi sudah tahu lawan Tuhan, sudah tahu beribadah kayak ini caranya misalnya, atau kayaknya lalu kayaknya kaganangan lawan dosa dan kesalahan, hendak menghadap Tuhan tapi kesalahan banyak lagi, kada kawa kita mendatangi. Mun kita tuh bahilim kada istinkanya pajaknya mati, ialah bahasa pion kada, maka ke kantor polisi sehingga malah lain bunuh diri bener ya. Platnya mati, bahasa pion kada, bahilim kada, sehingga di muka kantor polisi maaf apa kasih itu. Nah itu tak kada mungkin, kada kawa ibadah, kada terjadi. Pokoknya selama masih ada dosa kada bakal terjadi ibadah tuh, kada bakal.
tia kawa hajar. Nah kada kawa kecuali Tuhan mengampuni, Tuhan kada menerima Tuhan kada beri taufik Tuhan. Namun kita masih berdosa, bangun tengah malam tuh aja. Nah namun kita ada dosa di siang hari kada bisa bangun tahajud tuh, kada bisa, dihalangi Tuhan indah dihadapi orang yang berdosa. Orang masuk ke istana atau ke rumah presiden aja gini, masih bakuang batis bebasuh dahulu, orang ambal bersih, lantainya bersih, baju rigat salawar licak batis bilang betanah masuk sareke orang diusir orang serang. Nah kayak itu juga orang nak beribadah mesti bertaubat. Nah ini melawan nafsu nih mujahadah. Jadi mulai manantut ilmunya tuh sudah ngalih itu dulu telah kayaknya hendak beribadah pulang mesti berampih dulu nyakatnya nah nyakada kawa anak beribadah kurinah aja beribadah, hendak beulah dosa kurinah beulah dosa, kurinah kan neraka itu. Tapi kada pintar pulang hendak masuk neraka telah nyakada kawa digabung. Aku aja ke surga hendak ya beribadah, tapi maksiat tatap berarti anak neraka. Kurinah aja anak ke surga neraka kah baku kurinah aja nyakada aku kaulah sapanggal di surga awak sapanggal di neraka ada kawa bapanggal-panggang itu kurinah kayak nah mun hendak mengaja hendak guring gak ada kawanya. Aku aja guring sambil mengaji itu kada mendengar orang mengaji yang sambil guring tuh nya harus bangun eta nya kada kawa dicampur ibadah lan maksiat itu kada dicampur. Jar ulun teh di mana ulun bagi kisah tuh lah di sini ya Allah. Nah jadi ini banyu nah dibuangi saparo diisi banyu kami minum jalan mana ada hakun ulun kada hakunam padahal ada banyu putihnya dalam sini tak campur kami bener 3 titik ada dan hakunnya minum padahal banyak banyunya pada kamihnya atap indah Tuhan kada menerima. Banyu ini kada suci mensucikan lagi mutanajis sudah mun mutanajis tuh kada kau dibawa baudo kada kau dibawa sumbahyang banyu nang kana kamih aja tak kada diterima Tuhan namun dibawa baudo kada sah aja Tuhan. Harus banyu suci mensucikan apalagi awak nang hibak belum berdosa nih kada mau Tuhan menerima. Jadi kada bakal terjadi ibadah mun dosa masih ada kada harapan. Jadi bakurinah aja hendak dibuangi dosanya jadi bakurinah suci. Nah itu tah kayak itu juga aturannya. Jadi disuciakan dulu jangan ada dosa beristighfar minta ampun bertobat ampih dulu. Taubat tuh ibarat jaka orang angka tuh lah taubat tuh titik nol nih nah mbah nol atau 1 2 3 dan seterusnya. Nah di belakang sebelum nol ini berapa? -1, -2, -3. Lamun hendak mendapat 1, 2, 3 sampai 100 masih meliwat nol ini dulu nah. Ini awal langkah untuk beribadat nih. Awal qadam bahasanya mesti taubat dulu. Lamun hendak dapat 1, 2, 3 malangkahi nol ini kada kawa. Nah kawa jadi mesti liwat nol ini dulu nah. Liwat taubat dulu. Nah hanyar kawa jalan tak? Kawa jalan. Nya kata kau dicampuri han gitu. Jadi kada kau kita tuh jadi bakurinah aja menak beribadah ampihan menggoy dosa engko ya pujar kami anak ampih tabulik pulang bertaubat pulang lah menyata gawe kayak kita baju juga ini karena rigatna gulunya nih apa yang pas dipakai ditapas gitu tuh karena ditapas dipakai rigat pulang kalau tapas pulang kan kayak itu bang sampai tulai karena marigate gitu tuh ada karena masanya supan lawan Tuhan aku nih bilang mucil bener imbahnya bertaubat karena ulah dosa pulang karena ada masanya karena nang sudah supan lawan Tuhan dah supan lawan Tuhan lalu karena mantap hati tuh aku indah lagi menggawe dosa berusaha sekuat tenaga kada nak berdosa lagi diusahakannya akhirnya tapi nya katuhukan orang beriman ada aja supan lawan Tuhan karena akhirnya. Jadi jangan takutan kalau tabulik, yang penting bertaubat dulu. Pokoknya ampih dah indah lagi malando. Jangan umpama malando tuh. Soalnya hanya pada ampih lawan bini. Soalnya maka malando pulang. Nah, astagfirullah sering makawa minta ampun pulang. Insyaallah karena akhirnya
supaya non bini lah dulu malandau karena tapaksa bangun. Nah, ada membaik dulu tuh pada zahirnya tuh, walau hatinya marga lawan bini aja dulu barang luarnya barang dulu bagus. Dalamnya karena bagamatan daripada nang luar buruk dalam buruk. Nah itu mesti bertaubat, mesti kita ampihan menggawi dosa. Nah jadi kita ketahui pang dulu dah nang dosa tuh nang mana, han itu pulang tuh harus tahu juga ini dosa ini kada. Pulang tah jadi pengaji ini kada coba ampihan deh. Kada coba ampihan karena banyak bener. Aku jasa kada ada bisi dosa aja aku, bajinah kada aja aku, teler kada. Mencuntan kada. Nanya kon itu dosa. Ada kayak ika mambiar. Nah mahina orang teh dosa. Kada sadar. Nah, kita merasa kada berdosa tuh itu sudah dosa yang paling besar. Sudah merasa diri tuh kada berdosa itu sudah dosa. Karena setiap manusia yang lain pada nabi, lain pada malaikat pasti ada bisi dosa. Tinggal banyak kadanya aja lagi dosanya nih. Yang pasti ada. Jadi wajib kita tuh bertaubat. Taubat. Kalau sama hadang tuha, ada usah. Atau hadang isuk, wah ini aja. Jangan dituyuk dosa tah, makan aja telah kada sing hiraan jadi penyakit tak. Kayak itu juga dosa mun dituyuk aja. Aku pas malam nisfu aja bertaubat jar lawasnya lagi nisfu Saban. Wah ini aja jangan sampai tatuyuk dosa tah, jangan disetok dosa. Minta ampun istighfar kita minta ampun non Tuhan, anak guring minta ampun non Tuhan, tengah malam kena bangun minta ampun non Tuhan. Minta ampun aja non Tuhan. Nang dikehendaki itu surga, tapi lawan ampun surga nak melawan aja kayak apa? Hendak menjujur anak orang, tapi lawan abahnya bermusuh, ini orang menerima tanya. Pikirkan dulu, menghendaki anak sidin diperbaiki, sidinnya hendak masuk surga, Tuhannya tadi diperbaiki, minta ampun, bagus kelakuan. Abahnya ditinjak, disipak, anak bapara cagar ada harapan. Nah kunci orang lawang bener orang biasa 100 juta ada aku tarima nang ikam nih, apalagi nang 15 juta menawar akhirnya. Padahal masuk surga tuh dimurahkan Tuhan sudah. Dimurahkan Tuhan sudah masuk surga tak. Jakanya Tuhan toh menjurung surga kalau kita sesuai nilai surga. Kada mayo amal ibadah kita tinggal ada mayo. Amal ibadah misalnya 70 tahun anak masuk surga kakal abadi kada kawa. Kada masuk akal. Tapi nya Tuhan sayang, ayo seadanya aja beramal jika 70 tahun saya mati, ayo sudah buat Tuhan ke surga. Amun Tuhan menghargai surga sesuai nilai surga, bah kita nih bilang kada kawa ke surga biar pak ibadah juga tuh kada kawa, mau kada dicampuri kasih sayang Tuhan. Jika umpama tuh orang anak berjual motor nih harganya 10 miliar, ujar tuh orang nih lawan kita, aku nih sayang panglawan ikam, nah ikam tuh karya motor ko nih 10 juta aja. 10 juta untuk harga motor senilai 10 miliar murah. Jakanya aturannya tuh 10 miliar kita bayar tak, cuma ditagihin 10 juta aja. Nah kayak itu surga itu nilainya luar biasa kada kalau dinilai dunia saisinya nih kada kawa. Lalu anak ditukari lawan ibadah kita nang ibadah yang bercampur kuler nah sana no sumbayang anak lakas tuntung. Membaca Yasin pelang berapa kali ganti sila anak benar lakas tuntung. Itu kan mahadang orang bahol yang baca Yasin, namunnya kada dang singa haulan kada baca Yasin. Dosa bilang lo banyak benar bisi dosa. Beribadah pangulir, lawan kuitan bahnu malawan, bahnu bini kada talajari agama, anak bahnu kada tanafkahi. Nyala tah lawan jiran bahnu manggibah urang, muntung teh bahnu bakar ramput, anak masuk surga. Dikira surga tuh murah aja kalah, mahal bener, cuma Tuhan Allah Ta'ala teh dengan kasih sayangnya tah ayo seadanya aja amal ibadah tadi seadanya aja. Cuma nang dipenting rahmat Tuhan nang diharap Tuhan marga sayang bener lawan kita jadi membuat ke surga tuh, jadi hakun dimurahkan Tuhan padahal nilainya bu kada kau dihargai lawan
Kada kau dihargai lawan dunia seisinya, lawan ibadah ini kada kawa. Ibadah kita sahapa ada dikit benar. Parasa kita murah kalau surga tuh, makanya surga tuh kada diandak ke dunia sini. Utas telah lamun batunya larang kadinya bebarang aja ambennya. Maulah nang di rantau sama amben bisa ke Martapura, bisa ke Banjar, bisa ke Singapura mah amben itu mun harga utasnya ratusan juta kan yang di rantau sih mah amben kada ada baju remah lainnya ambennya nang itu ada membade lot. Nah itu disesuaikan surga nih kada dinak Tuhan ka dunia sini inya kada cocok dunia ini gasan ambennya surga kada cocok kita sandal aja nang larang mesti kada rumah mandek mau nang harga nang 15.000 kok jadi bapak latar mesti nang barang larang tuh andaknya tempatnya nang mulia juga. Cuma karena kita nih kada tapi mengerti berarti surga tuh biasa aja jadi raja dalam surga itu jadi raja bahagia selamanya kada bagaringan lagi dalam surga tuh pusing kada lagi pusang kada lagi garing kada ada bermasalah ampihan nang bina sakit-sakit tak surga tuh nyaman terus. Nah, jadi raja pulang bidadari macam-macam tak kumpul Rasulullah dalam surga tak kumpul wali-wali yuk larang bener nilainya surga gitu. Fayah tajula mahalata ila qat'iha, makanya berhajat pasti kepada melewati taubat ini. Mesti kita harus melewati karena tahapan taubat ini menghendak sampai bujur-bujur beribadah yang sempurna. Liyasila ila mahwal maksud minha, supaya sampai kepada nang tujuan daripada taubat kau beribadah. Fayakhudha fi dzalika bi iqamati, makanya mulailah pada itu dengan melaksanakan taubat bi huquqiha, dengan hak-haknya taubat, wa syara'itiha, dan syarat-syarat taubat, ila ayyaqta, sampai kau melewati tahapan taubat ini. Nah, falama an hasalat lahu taubah, manakala sudah hasil taubat as-sadiqah nang benar taubatnya, wa faragha min hadzal aqabah, dan ia selesai daripada aqabah taubat ini, hanna ilal ibadah, lalu rindu ya nak beribadah pulang, liyakhudha fiha, untuk memasuki pada ibadah. Fa nazara fa idza haulahu awaiku, sakalinya imbah tuntung bertaubat teh ada pulang awaik nang panghalang beribadah, muhdiqatun bihi, nang maliputi dengannya. Kul wahidin minha, setiap satu daripada penghalang tadi, ya'uquhu, menghalanginya, amma qasada, dari apa nang ia tuju, minal ibadah, daripada beribadat, bidor bin minat ta'wik, dengan satu macam daripada halangan. Fata'ammal, maka renungkanlah, fa'idha hiya arba'atun, ada 4 penghalang orang beribadah. Sesudah bertaubat nih ada tuh nama halangi pulang anak, nama ulah kita tuh ta'ampih cagernya beribadat tuh bisa ta'ampih dunia pertama, yang kedua khalqu makhluk manusia, yang ketiga syaitan, yang keempat nafsu yang menghalangi itu. Fahtajala mahalata ila dafi hadil awaik, maka ia perlu musti kepada menghilangkan ini halangan, wa izahatiha, dan menjauhkannya dari dirinya. Wa ila lamunnya nang 4 macam ini, dunia, makhluk, syaitan, lawan nafsu, kada disingkirkan, fala yata'attalahu muradu, kada bisa maksud daripada ibadah, kada terjadi pulang ibadah. Fastaqbalat hauna aqabatul awaik, maka menghadang lawan inya di sini rintangan aqabah atau tantangan tahapan nang mengganggu-ganggu kita beribadah. Sekira kita ibadah kita itu ampih tatahan tatamui kena tatamui tapi ini masih kesimpulan lagi lah karena berinci. Nah ini masih anu hiji do, masih apa aja orang tuh film tuh cagar tayang malam karena ada siang tuh istranya. Nah ini istranya jajar istranya karena panjang, karena masalah ilmu tuh karena panjang pembicaraannya, masalah taubah panjang pembicaraannya, karena penghalang ibadah nang 4 nih dunia kayak apa kita, karena dunia tuh menyingkirkan supaya jangan jadi penghalang. Dunia tuh kayak apa caranya? Ada caranya, karena sini madahkan makhluk supaya jangan menghalangi kita, kayak apa caranya? Ada caranya. Syaitan jangan menghalangi kita, kayak apa caranya? Ada caranya bilang sendiri. Nah itu nafsu, pulang nafsu diri kita sendiri nih kadang menghalangi kita beribadah, kayak apa supaya kau menundukkan nafsu, ada caranya. Nah tapi panjang prosesnya telah, panjang, tapi insyaallah ya situ aja dulu. Nah situ aja, mudah-mudahan apa yang kita pelajari ada berkah manfaatnya dan kita selamat dunia akhirat, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah wa syurna fi zumratin nabiyyin was siddiqin wasyuhada'i was-shalihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, masyaallah. Ampun maaf Pak Berta.